Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya koumor murubbi ain, baba ain, beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom asó. Dase yián, ziyán onorar muntu foto utte, ar ze video wa leká loi utte, typing mara loi ro. Ibar maze zana didde Article 1 of the Declaration of Human Rights, Article 1 or maze, dase, Universal Declaration of Human Rights or maze hoódde, duniyar human rights law maze diya, international law maze diya, all human beings are born free and equal in dignity and rights. Zedún niki dase insán asé, manúic asé, hítara azadir sáte foida ói fare, azadir sáte foida ówa foribó. And equal in dignity and rights. Ar tarar zedún niki hók asé, hók taralla borabor ówa foribó, ói ei duniyar maze, óddiyanor maze, ar tarar izzot tarattú fa foribó. They are endowed with reason and conscience and should act toward one another in a spirit of brotherhood. Toi tarattú dase ki buli hoile, boi za foribó, dile, ettú mani lowa foribó, ar ekzonottú ekzone dase mani uggwá, mani spirit hoile uggwá dase mani ruhure, dase uggwá brotherhood, bái hísabe, bái ain, boin ain, endilla gori mani lowa foribó insanottú. Toi yián likké de hoçé Article 1, Declaration of Human Rights or maze. Tóile ehón yián or maze hoó zadde, Burmese militaries and Rakhine government have been rejecting our identity as ethnic Rohingya. Bormar military edde Rakhainor ziba hukumot asé, ibaye añárar dase identity, añárar sin foriso, uggwá Rohingya hísabe dase no siner, reject gorer, dase no maner, even though we are indigenous people of Arakan. Añára Arkanor indigenous ói bade, añára Arkanor bacinda ói bade, furan hela koum ói bade. According to Article 1, Article 1 mozin, ethnic Rohingya have rights to born, ethnic Rohingya koumottú foidaici óibolla, duniyar maze óibolla hók asé, zendilla niki añára duniyar maze óiyi, añárattú hók asé, hén, Rohingya koumottú óibolla, duniyat óibolla hók asé. But the government of Burma, hálike Bormar hukumot, and Rakhine government, ar dase Rakhainor hukumot, having Rohingya two child policies and prohibited ethnic Rohingya to born freely. Tóile tarattú duwa, two child policies banaiyóre Rohingya koumoré, Rohingya duwa fuaroré, dase biyai no fare fán, uwa bai no fare fán, dase mani, dase, duniya yiánor maze, dase Rohingya koumoré azadir sáte fuain ói no fare fán, fuain biyai no fare fán, dase kanun banaiye. 2005, two children regulation in two township, 2005 or maze, dase duwa fuar uore zai no faribo de yián regulation banaiye de, dase diyan zagar maze, Busidong edde Mondum maze, part of wide restrictions, zere niki dase ek fuar maze aga gura go, mani zal banaiye, zal, zal, kiyór zal, moicca zal banaiye, manúic, maincóre restriction goijje de, manúic beginore dase mani nela golar maze, añçar maze, giyar maze aga gurattú, sara dhagottú, nozor bondor bútottu, endilla gori oro dase tarare endilla gori raikké de by the former military government, yar agor military hukumote, to control the fast growing Rohingya population. Rohingya koumor population ziba bodda ói aiyér, dhoóñr ói aiyér, híbare stop dibolla. There is a list of documentary. Ere bútore dase beca beci list ókkol asé, documentary ókkol asé, beca beci asé, beca beci asé of how Rohingya's right to birth is banned in Burma. Hondilla gori oro dase Rohingyar right dase, foida óibolla duniyar maze yiánore ban gori felai de, bon gori felai de Bormar maze. Number 1, tóile lombor maze, Burmese military rejecting ethnic Rohingya since 1974 after Arakan's name changed to Rakhine State. Tóile Bormar dase military ókkole reject goijje de, no mane de Rohingya koumore 1970 sal dóra, ze tarikóttu dóra Arakanor nam Rakhainor state buli hoi zanai diye. And officially denied us, ar añárare kanunor torore añárare no mane de through 1982 citizenship law, 1982 or kanunore loiyóre añárare mani no zar. And after 1982, tóile dui lombor maze 1982 bade Burmese forcefully made us stateless people. Bormaye bola zuri añárare zomin sára banai felaiye. And after 90s, ar 90 bade, our documents have been being confiscated, añárar dase zedún habostana ókkol asé, beginore 90 bade dóra korar maze hára cúru goijje. lefala cúru goijjé, and change with white card, ar tará añáráre white card diya cúru goijjé, temporary citizenship card yián. Zase mani ekkán, ó zase uggwá temporary citizen buli hoi, di with any other ethnic name. Kiyólla etukkun añára vote di faitam de lowa, te citizen no óile vote di no fari. To temporary yián dari lefalai dile 2015-ot, to onora funi zo, with any other ethnic name but ethnic Rohingya was not allowed to be chosen or written. To temporary lodde hétukkun mazé yó Rohingya koumore Rohingya likito no de, Rohingya koumore Rohingya hoito no de, basito no de, kessú goitto no de, Rohingya óito no de. Tóile dignities and rights, ziyán niki ekkán izzot edde hókor babute hotá hoiyé. Tóile foida óiye de yiánor babute hoi de félaiye, itara añáráre foida óito no de yián, Article 1-ore báñgi félai de yián, yián sobut goijjé. To dui lombor mazé ziyán niki ekkán dignities edde, tin lombor mazé rights asé, dase mani izzot edde hók, yiánor babute mention as equal for all human beings in Article 1, dase hoó giyé de ki buli hoile Article 1-or mazé, dase zedukkún niki insán asé beggúnolla, dase hók borabor, niyai borabor. This article is very important for human being. Ei article ibá, Article 1 ibá beca beci zorurot insánolla. Unfortunately, bodkismoti, Rohingya's dignities and right is not even recognized by powerful forces of Burmese and Rakhine government. Rohingyar ziyán niki ekkán izzot ar dase right asé, hók asé, ininore dase Bormar ziya powerful force asé, dase tarar arm asé, tarar military ókkol asé, tarar bolbolai asé, ibáye Bormar edde Rakhainor ziba hukumot banaiye, ibáye dase ki no gore, no mane, no de. No sine izzot, no añárar izzot sine, no añárar dase ki sine, no añárar hók sine. There is no justice for Rohingya to born freely. Ere Rohingyar koum dase azadir sáte óibolla hono niyai nai. Or to have any other rights like dignity and rights. Otoba dase ere bútore tarar izzot edde, tarar hókor babute ere bútore hono kessú ekkán niyai nai. I will keep writing, I will keep continue writing. Añí lekat táikkun, lekat táikkun. Keep follow up, onora follow gorat táko. And share this letter to everyone. Dase ei letter ibá onora share goró, ei photo in onora share goró, ei video in onora share goró. Onora nize zubane hoó, onora ziyán tuli faro yían tulo, onora ar uggwá báiyore zanai di faille zanai do. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor niyai, Rohingya koumottú luwa foribó. Beggúnor demakor mazé ói zailói, añára tari de añára zanir, ói fare ar uggwá bái hoi no fari, yián hoi de fela foribó. Taki beggúne zani zagói fán, beggúne ekkán mocuwarar mazé ai fare fán, beggúne ekkán dase besanor mazé ai fare fán, ar beggúne ekkán article, uggwá dase Universal Declaration of Human Rights or mazé Article 1 breach óiye de yiánore onorare sobut goijjí. Incállah 36 lombor article foijjonto fán fori debolla niyot goijjí. 36 lombor article foijjonto fán onorare buzáiyum, 36 article asé. Ar article in beggín hondilla gorí ekkán ekkán breach ói giyé de, in likíyo diyum, in kitabor mazé yó dase golai felaiyum. Onora muntú incállah kitab nilibó de, mazé yó faiba. Ar hiyar age koumi yó dase incállah ekkán ekkán kitab óibar age age dase gorí zaibar fúañti fúañti aste aste dire dire añára buzí zai faijjum. Ar añára ininore sobut gorí zai faijjum. Añára ininor ottú, añára ze durottú, ze ziyántu koumolla hók koror ete ekki, hiyántu demand goríbolla, duniyare buzáibolla, añára héntu hotáre loi buzái faijjum incállah. Assalamu alaikum.